Gott siene Jeschicht, biblische Lieren, no Riemen no, Kapitel 4. Vondoag hab wie de Jeschicht von Abraham. Jesaja 40, Varsch 8 sajcht, daut Graus vedrieecht, de Bloom vewalkjt, oba ons Gott sien Wuat blift emma stonen. Soo, daut Graus vedrieecht, de Bloom vewalkjt, oba ons Gott sien Wuat blift emma stonen. Wie haben een Wuat, waut wie emma woaren haben, daut blift emma äwareen, daut endat nich, daut endat nich, krakjt es wie ons fein feelen, es wie ons sea soo feelen, wie sent Kjinja Gottes, ooda es wie feelen, wie sent nich Kjinja Gottes. Gott sien Wuat endat nich. Onse Feelen endren foaken, onse, waut wie beläwen, daut endat. Wie gonen derch schwoare Tieden, wie gonen derch sea mootje Tieden, oba Gott sien Wuat blift emma äwareen. Soo, foaken en ons christeljet Läwen, doano, wua wie sent, doano, woo ons Läwen dan nu es, daut foaken, daut es waut wie brucken toom entscheiden, es wie rajcht sent met Gott ooda nich. Un daut es nich de rajchte Wajch. Daut steit kjeenmol äwareen. Wie kjennen zemorjes gaunz mootich oppstonen un waut Meddach dan es et aul väl aundasch. Oba Gott sien Wuat blift stonen. Gott sien Wuat blift emma. Un soo, emma wada, wan wie ons Gott sien Wuat läsen, Gott sien Wuat kjanen, soo wie weeten, waut de Grunt es von waut wie jleewen. Na jo, vondoag hab wie de Jeschicht von Abraham. Ekj jleew, daut es eene Jeschicht, waut mieeschte von ons een bät kjanen, oba soo aus ekj wia, soo aus ekj oppwoss, wie wisten sea, sea weinich von aul dise Nomes, von aul dise Menschen en de Bibel. Ekj weet nich, aus jie aule sent oppjewossen soo aus ekj wia, oba noch mol bie een Heim, waut doa Bilda hauden, un ekj kunn nich, wie Jung, nich läsen, un dan denkj ekj, läsen kunnen, dan interessieet mie nich soo sea. Oba de Jung, besonda es een kjliena Jung, dee emma sea scheen soone Bilda denkjen un proowen to jraben, waut jeit hia aun, waut passieet hia. Un soo doawäajen es et, jo, mie daut sea scheen, daut wie nu dit kjennen derchgonen. Wie weeten, daut wie sent em Nieen Bunt, wie sent em Nieen Tastament, wie sent en Jnod, en de, sea väl von Oolen Tastament, dee werkjlich de Jesazen un soo waut, wie sent nich mea unja de Jesazen. Oba daut gaunze Evangelium es jebut opp daut Oole Tastament. Ons gaunze Gloowen es jebut opp daut Oole Tastament. Daut gaunze Oole Tastament, een Dinkj, waut wie emma, daut emma wada woaren lieren, es daut Gott, wan Gott irjentwaut sajcht, hee helt daut. Un soo, sea foaken, ekj jleew, wan Menschen bloos em Nieen Tastament kjanen, äa Gloowen es mau sea, sea flach, haft nich een sea deepet Fundament, wiels dee kjanen werkjlich nich dis Gott, waut haft jesajcht: "Ekj woa die kjeenmol veloten. I will never leave thee nor forsake thee." Ekj woa die kjeenmol veloten, ekj woa die kjeenmol auleen loten. Un soo, wan wie een goodet Fundament haben, un wie dis Gott kjanen von de Bibel, waut, wan hee irjentwaut sajcht, hee helt daut. Dan, wan wie en daut Niee Tastament nengonen un doa de goode Norecht hieren, wäa emma aun Jesus jleeft, dee haft eewjet Läwen. Dit kjemt von een Gott, waut wie aul haben jeseenen, daut fa 6000 Joa haft, wan hee haft irjentwaut jesajcht, hee helt daut. Na jo, de Jeschicht von Abraham. Abraham, dee woat jenant Gott sien Frint. Hee wia Gott sien Frint. Un dit es de Jeschicht von Abraham. Jo, hee wia een Väabilt en de Bibel fa Gloowen un Jehuarsaum. Hee wia een Väabilt en de Bibel fa Gloowen un Jehuarsaum. Wua wie seenen en dise Jeschicht, daut hee jleeft Gott, un wan hee jleewen deed, wia hee uk jehuarsaum fa de Dinja, waut Gott am väasäd, waut hee sull doonen. Hee wia de Voda von de jüdische Menschen. Un soo, wada wie en, derch Noah sach wie een bät, ekj well lota noch een bät wiesen opp de Map, von wua de Menschen aula staumen deeden, oba de Juden, dee staumen aula von Abraham. 1. Mose 11, 27. Dit sent nu de generaciones von Terah. Terah kjrieech Abraham, oh, sorry, Terah kjrieech Abram, Nahor un Haran. Haran kjrieech Lot. Un Abram un Nahor neemen sikj Frues. Abram siene Fru äa Nomen wia Sarai, un de Nomen von Nahor siene Fru wia Milka. 1. Mose 12:1. Nu de Herr haud jesajcht to Abram: Go du rut von dien Launt, go du rut von dien Launt un von diene Frintschoft un von dien Voda sien Hus, no een Launt, waut ekj die wiesen woa. Soo, dee sull rutgonen von aules, waut hee jewant wia, aules, waut hee maklich wia. Dän sien, daut Launt, waut hee jekjant haud, dän sien Frintschoft un dän sien Voda sien Hus. Nu, Abraham kjeem von een Volkj, waut doa Aufjetta deenen deed. Dee wieren sea, deeden sea Aufjetta deenen. Dee hauden noch sea weinich, waut saul ekj sajen, sea weinich Licht von de Bibel. Dee hauden sea weinich, I mean, dee hauden nich de Bibel, oba sea weinich Licht von Gott. Dee wellen best trigjdenkjen, oba wua wie sent, wia Menschen worden vespreet opp de Welt, doa wia soo väl Sind opp de Welt, Gott brocht de Äwaschwemmunk, dan wia Noah un de dree Säns un de Frues, aules waut doa noch wia, un dan es de Äwaschwemmunk jesteit wia, dan, enne Städ daut dee äwa de Welt spreeden deeden, wullen dee eene Staut buen un een Toa buen, un doa wullen see, dee wullen nich spreeden, dee wullen doa dolla secha sennen, mank see. Un dan deed Gott äare Sproak endren, daut dee musten vespreeden. Soo, werkjlich, dee hauden sea weinich Licht, sea weinich Weisheit, sea weinich, waut dee von Gott wisten, wäa hee wia, woo hee sach, waut hee wull. Oba daut wia wada fuaz von Aunfank en daut Wuat Gottes kjenn wie seenen, daut de Menschen ennalich, Menschen weeten aule dussen Gott. Oba uk wan dee nich daut Wuat Gottes haben, oba uk wan dee nich irjentwaut derchjeschräwen haben, wäa Gott es, waut em Senn, waut hee well, dee weeten aule dussen Gott un doawäajen, soo schwind aus dee gottloos sent, soo schwind aus dee Gott nich kjanen, dan passieet ons dit. Dan moaken dee sikj Jetta, dan dee Jetta aunbäden, waut doa faulsch sent, bloos wäajen daut stemt met waut aul bennen es. De läwendje Jeist sajcht an, doa es een Gott, waut an jemoakt haft, un de Jeist, waut en ons es, sieekjt no dis Gott. Un de Jeist, waut en ons es, es nich tofräd, wan wie dis Gott finjen. Okay, Varsch 2. Un ekj woa von die eene groote Nation moaken, un ekj woa die säajnen, un dien Nomen groot moaken, un du saust een Säajen sennen. Soo Gott vesprakjt Abram, hee säd, hee saul sien Launt veloten, siene Frintschoft veloten, sien Voda sien Hus veloten, oba hee wudd eene groote Nation, een grootet Volkj moaken von Abram, un dän sien Nomen wudd hee groot moaken, un hee wudd een Säajen sennen fa de gaunze Welt. Varsch 3: Un ekj woa die säajnen, sorry, un ekj woa dee säajnen, dee die säajnen, un ekj woa dee vefluchen, waut die fluchen. Un die sellen aule Famieljes von de Ieed jesäajent sennen. Soo, hia es aul de Vespräakjunk, wua Gott vespräakjt, hee wudd aule Menschen, waut Abraham wudden säajnen, dee wudd Gott uk säajnen. Oba dee waut wudden een Fluch sennen äwa Abraham, ooda jäajen am sennen, wudd Gott uk jäajen dee sennen. Soo, dit steit noch emma von doa. Daut es noch emma een Vespräakjen, waut Gott, waut Abraham sien Volkj haft. 1. Mose 12:4. Soo veleet Abram, soo aus de Herr haud to am jesajcht. Un Lot jinkj met am, un Abram wia 75 Joa oolt, aus hee Haran veleet. Soo, wie weeten von de Bibel, hee kjeem von Ur of Chaldees, oba un dan trocken see no Haran, wua een bät Map seenen, wua daut aula passieet. Oba hee wia 75 Joa oolt, aus hee doa veleet, un hee haud kjeene Kjinja, un trocken dee doa von daut Launt wajch, no een nieet Launt, waut Gott an wudd wiesen. Varsch 5. Un Abram neem Sarai, siene Fru, un Lot, sien Brooda sien Sän, un aul dee Haben, waut see sikj jesaumelt hauden, un de Seelen, waut see jekjräajen hauden en Haran. Un dee jinjen verwoats no daut Launt Kanaan opp too, un see kjeemen en daut Launt Kanaan nenn. Soo, soo aus wie aum Aunfank aul säden, Abraham wia een Bilt von Gloowen, uk von Jehuarsaum sennen. Gott säd, waut hee sull doonen, un hee deed et. Un soo hia hab wie een bät een Map, kjenn wie een bät eene Launtkoat seenen, woo daut aula wia. Hia soo es Ur of Chaldees, daut es von wua Abraham siene Famielje staumt, oba sien Voda trock aul no Haran. Un daut es wua Gott am roopen deed, daut hee sull no Kanaan, hee wudd am een Launt wiesen. Un von doa reisd Abraham siene Fru un Lot, sien Brooda, sien Sän, soo wudd sien Nephew sennen, ekj weet nich krakjt waut daut to sajen opp Dietsch, daut wudd sajen. Un dan von doa jinkj hee no Kanaan. Un soo, ekj weet nich, un daut es een bät von Namen. Hia soo, bät wua de dunkle Städ es, wua daut sajcht Assyria. Bät wua soo mank de Boaj irjentwua, doa es, wua dee no han dreewen es Mount Ararat. Daut es wua daut Schepp, Noah siene Arche, daut es wua dee Tiet kjeem. Un dan von doa vespreeden dee Menschen. De Shem, daut sent wua de Israeliten kjeemen, dee deeden doa hia han. Un Ham, dee deed rauf doa en Ägipten, en Afrika. Un Japheth deed em Nuaden un Oosten un Wasten. Sorry. Un soo daut es met bät, daut es nich daut dee aula krakjt doa bliewen, oba daut es bät woo de Welt wada aunfangt voll to woaren. Un soo, daut es von wua Abraham staumt, hee kjemt von Shem häa. Un dan reisd hee no Haran un dan staumt hee no Kanaan. Jie kjennen de gaunze Welt, daut es een, wua dit aula, daut es krakjt en de Middle East, daut es wua dise gaunze Jeschicht to doonen haft. Daut es, ekj jleew, sea, daut es wua de Goaden wia, wua Adam un Eva bennen wieren, doa irjentwua, wie weeten nich krakjt, oba daut rät doavon, de Riefasch, wua daut aula wieren. Un wie kjennen uk de Wuat Gottes haft actually noch väl to sajen, aus to krakjt wua daut aula passieet. Un soo, dit wia de Aunfank, un daut es wua Gott siene Jeschicht, de Hoat von daut aula es. 1. Mose 12:7. Un de Herr kjeem no Abram un säd: "To diene Somen well ekj dit Launt jäwen." Soo, ieescht haud Gott Abram een Vesproaken, daut hee wudd Voda woaren von groote Nationen, Voda woaren von grootet Volkj. Un nu deed hee noch dit Launt vesproaken, daut dee siene Nokomen woaren dit Launt oawen. Un doa bud hee een Aultoa fa dän Herrn, wäa no am jekomen wia. Soo, Gott räd met Abraham, un hee bud een Aultoa un hee jeef doa een Opfa. Wada, daut wia jlikj derch de Menschen, dee wisten, dee wieren Sinda. De Menschen, dee wisten, daut äare Sind must betolt. Ekj jleew, sea väl von waut dee wisten un waut dee jleewden, waut Gott werkjlich velangt, daut kjeem derch emma wada wieda sajen. Wie sagen daut, daut Adam un Eva em Goaden, dee Gott wia de ieeschte, waut daut Opfa muak, dee wia de ieeschte, waut Tieren schlachten deed, toom Adam un Eva bekjleeden. Daut de onschuldje Tieren wudden dootjemoakt woaren enne Städ von de schuldje Menschen. De Menschen wieren schuldich, dee hauden de Doot vedeent, oba enne Städ daut Gott de Menschen deed dootmoaken, muak de Tieren doot un deed an bekjleeden. Daut wia een Bilt von Jesus. Dan sach wie daut Abel deed daut selwje, hee wist, daut hee wia een Sinda un hee wist, doa fäld een Opfa. Un hee docht veleicht, wan Gott tofräd wia met daut Bloot von een Laum enne Städ miene Elren, dan es Gott veleicht tofräd met dit Bloot uk. Un jeef dän Opfa, un Gott wia tofräd met daut Opfa. Dan seenen wie en Noah, daut soo schwind aus de Schepp wada opp Ieed wia, un dee rut kjeem, dan wist hee daut, hey, wie sent uk Sinda. Ekj hab jesindicht, miene Fru haft jesindicht, miene Junges, dee haben jesindicht, äare Frues haben jesindicht, haben aule jäajen Gott jesindicht. Un wie hauden Sult uk vedrinjen en daut Wota, krakjt soo aus de aundre aule deeden. Oba Gott haud Boamhoat äwa ons, nu woa wie uk een Opfa jäwen, daut Gott woat dit Bloot nämen enne Städ von ons. Un hia wada seenen wie daut met Abraham. Soo, doa jlikjt daut, daut Jesaz es noch nich jekomen. Dee haben noch nich daut Jesaz, waut an krakjt sajen deit, waut fa Opfa dee sellen jäwen. Oba hia es soo, hia es wada, un wua wie kjennen seenen, daut dee wisten aul, waut Gott velangt haud. Ekj jleew, bloos derch Jeschichten, bloos derch wieda vetalen, wisten dee een bät von waut Gott wudd tofrädstalen. 1. Mose 13:12, Abraham wond en daut Launt Kanaan, un Lot wond en de Städa biem Dol, un stald sien Zelt opp jäajen Sodom. Soo, wan wie de Jeschicht kjanen, ekj woa hia een bät erkjlären. Soo, dee wieren ieescht toop, dee wieren ieescht sea, wunden gaunz toop. Un dan es dee mea worden, de Tieren worden mea, dee fäld mea Launt, dee fäld mea Wota, aules wort met eng. Dan, enne Städ daut dee sikj noch doa worden, deeden see entscheiden, daut dee wullen apoat gonen dolla. Un soo, Abraham jeef sien Brooda, sien Sän, Jeläajenheit toom entscheiden, wua west du han, saj, wua du han west, dan woa ekj doa sennen. Un hee socht daut Launt, waut doa dicht bie Sodom wia, un dise Staut, waut doa, daut wia eene sea beese Staut, oba daut Launt, daut leet doa fein, un am leet daut leichta, doa soo siene Famielje feeden aus en de Wiest. Varsch 13. Oba de Mana von Sodom wieren bees un groote Sinda ver däm Harn. Soo, wie woaren noch lota vetalen von waut doa aules passieet. Oba daut es bloos een bät de Väagrund doa. 1. Mose 13:14. Un de Har säd to Abraham, nodäm daut Lot jescheit wia von am, häw nu diene Uagen opp un kjikj von de Städ, wua du best, nom Nuaden un nom Sieden un nom Oosten un nom Wasten. Wäajen aul daut Launt, waut du sitst, woa ekj die jäwen un to diene Somen fa emma. Soo nu, Abraham wia opp eene huage Boajch, un doa wees Gott am, kjikj nom Nuaden, kjikj nom Sieden, kjikj nom Oosten, kjikj nom Wasten, aul daut Launt, waut du kaust seenen, daut woa ekj die aula jäwen un diene Somen, diene Nokomen fa emma. Un ekj woa diene Somen soo moaken aus de Stoff opp de Ieed, soo daut wan een Maun dän Stoff opp de Ieed talen kaun, dan saul dien Somen uk jetalt woaren. Soo, wan wie kjennen de Stoff opp de Ieed, wie wudden de Stoff, wie haben nich drywall jeseenen. Hia bennen wudden wie nich kjennen Stoff talen, waut hia bennen es. Un doano de Stoff opp de gaunze Welt. Wan wie dee uk kjennen talen, dan wudden wie kjennen weeten, woo väl Somen Abraham wudd haben. Wie woaren noch wieda räden von wäa krakjt de Somen sent. Daut es eene sea goode Jeschicht. Soo, hia es wada een bät de Launtkoat un hia wada een bät noda. Dit es waut Gott werkjlich Abraham vesproaken haud. Daut sajcht uk krakjt waut von Riefa, waut de Riefa en Ägipten, daut es de Nile Riefa, gaunz bie de Euphrates Riefa, un dan, ekj weet nich krakjt waut de, oba anyway, de Wuat Gottes, dee haft sea väl details, actually, sea väl to sajen un krakjt woo daut Launt wia. Soo, woo dee nu wonen, daut es werkjlich sea, sea kjliene Poat von waut Gott an vesproaken haud. Soo, waut werkjlich wudd deelet sennen es waut nu Israel es, daut gaunz, waut nu Jordan es, daut uk gaunz, waut nu Lebanon es, daut wudd gaunz deelet sennen. Un Poat von Syria, hia soo bowen doa, wua de Städ met derch daut Launt, aule jreene Lenda, daut sent dee, waut wudden sellen gaunz deelet sennen. Un hia Syria, wua een Poat von daut wudd deelet sennen. Un Iraq, een Poat von daut wudd deelet sennen. Saudi Arabia, daut es daut groote hia, een Poat von daut wudd deelet sennen. Un Egypt. Dit wudd aules werkjlich Israel sennen. Ooda daut es deelet, un Gott nu, un daut woat een Dach sennen. Waut Gott vesproaken haft, daut helt hee. Soo, daut woat aula noch aula trajchtjestalt woaren. Un soo, daut woat Abraham wia vesproaken, wia een sea grootet, een sea schmocke Bibel. 1. Mose 15, 1. Nu dise Dinja kjeemen daut, oh, dit, soo, dit es 10 Joa lota. Soo, wuarom mott maun denkjen haben, 10 Joa trigj, dit passieet, dan vespruak Gott, daut hee wudd een Voda woaren von groote Nazion. Hee wudd een Voda woaren von grootet Volkj. Un dit es aul daut Launt, waut jie woaren haben. Jie woaren soo väl, diene Nokomen woaren mea sennen aus daut soo, de Stoff opp de Ieed. Dit es 10 Joa lota. Nu dise Dinja kjeem daut Wuat vom Harn no Abram en eene Vision un säd: Fercht die nich, Abram. Ekj sie dien Schilt un dien sea groota Loon. Soo Gott, aul Gott weet krakjt waut en ons Hoat aunjeit, Gott weet aul, wist aul daut wia nich aul lang un Abraham funk aul to wundren, waut jeit hia aun, wanea woa wie dit seenen, waut Gott vesproaken haft. Daut waut Gott am säd, must hee jleewen, sull hee jleewen, un hee deed daut. Oba hee must daut jleewen onen Tiet, onen irjentwaut seenen, onen evidence, soo wudd wie sajen opp Enjlisch. Dee haud nuscht, kunn nuscht oppwiesen, daut Gott haft mie Voda jemoakt von de groote Nazion. Hee kunn nuscht oppwiesen, kjikj, hia es mien Titel, Gott jeef mie dit Launt. Gott säd, un hee must läwen met daut, waut Gott säd. Krakjt soo aus wie vondoag. Gott haft ons irjentwaut jesajcht, Gott haft ons daut Evangelium vetalt en sien Wuat, sien Breef to ons. Doa haft hee ons jesajcht, woo väl wieet wie sent. Doa haft hee ons jesajcht, woo wiet wie kjeemen von dän siene Jerajchtichkjeit un waut hee wudd doonen toom ons raden, wan wie daut bloos wudden jleewen. Soo wie haben krakjt soo goot, haben wie nuscht toom oppwiesen, wie kjennen nich hia bräakjen dise Welt. Daut halpt nich, wan een Mensch wudd froagen, kaun ekj die vetruen? Woascht du, daut du nich woascht irjentwaut stälen von mie? Waut wudd halpen, wan dee noch sajen, boah, ekj sie een Christ? Daut, werkjlich, daut es scheen, oba daut wudd wie nich haben. Un wie haben kjeen Oppwies, wua wie kjennen opp irjent wiesen, kjikj, hia es de Heilje Jeist bie mie, ekj sie opp irjent een Christ. Gott haft daut aula soo jeloten, soo daut wie sellen jleewen, waut hee sajcht, oba ekj kaun kjeen Oppwies doafäa haben. Wie haben kjeen Oppwies, oba sien Wuat blift emma. Soo woa wie Gott sien Wuat jleewen. 1. Mose 15, 3. Un Abraham säd: Kjikj mol, du hast mie kjeen Soon jejäft, un kjikj, eena waut en mien Hus jebuaren es, es mien Oaw. Soo aus dee dan de mieeschte aula hauden, Abraham haud een Deel Tieren, hee haud een Deel Haungoot, hee haud uk Sklowen, hee haud uk Menschen, waut fa am schaufen deeden, dee hauden Kjäakjsches, dee hauden Oabeida. Un dis eena, Eliezer, like, wie dän see nomen, dee wia en dän sien Hus jebuaren. Un soo, waut see soo, doa woat et dan soo jewast, wan du nich een Sän haudst, dan kjrieech dien väaschte Oabeida ooda whatever, wudd dan dien Oaw sennen, Oaw woaren. Un soo hia kjenn wie aul sajen, daut Abraham funk aun opptojäwen aun waut Gott säd. Gott haud 10 Joa trigj irjentwaut jesajcht, noch emma haud ekj daut nich jeseenen. Veleicht wudd bloos soo Eliezer, mien Kjnajcht, wudd soo de Oaw woaren, un dan wudd hee aul daut Launt oawen, waut Gott am vesproaken haud. Varsch 4. Un kjikj mol, daut Wuat, waut vom Harn kjeem aun un säd: Dit saul nich dien Oaw sennen, oba dee, waut doa saul ut die rutkomen, saul dien Oaw sennen. Soo, dee saul de Oaw von aule Launt saul ut Abraham rutkomen. Daut nu nich bloos een Oabeida ooda een Kjnajcht. Daut wudd dän sien Sän sennen. 1. Mose 15, 5. Un hee brocht am rut un säd: Kjikj nu nom Himmel un tal de Stierns, wan du dee talen kaust. Soo, hee brocht am rut, un Gott brocht Abraham rut un säd: Kjikj nom Himmel, tal de Stierns, wan du dee talen kaust. Un hee säd am: Soo saul diene Sonen sennen. Soo woaren diene Nokomen sennen. Soo väl woaren von die rutkomen, wan du kaust de Stierns talen, dan woascht du dee uk kjennen talen. Soo wada, soo hee dee selwje Vespräakjunk, waut hee 10 Joa ea kjrieech, bloos Gott wull am hia wada Moot jäwen. 1. Mose 15, 6. Un hee jleewd en dän Harn, un hee tald am daut fa Jerajchtichkjeit. Soo, Abraham jleewd, waut Gott säd, un Gott tald am daut fa Jerajchtichkjeit. Soo, wie weeten daut, daut soo aus Abraham jeef een Opfa, wie weeten daut sea goot, daut hee wia een Sinda, krakjt soo aus wie aula sent. Hee haud jesindicht jäajen Gott. Hee haud, well wie sajen, hee haud een cuenta, soo krakjt soo aus wie een cuenta enne Bank hauden, un enne Städ daut doa irjentwaut oppjefungen wia, wia de Schult. Hee haud Sind en sien cuenta. Hee haud Schult, waut hee nich kunn betolen. Un soo Gott neem Abraham sien Gloowen un tald daut fa Jerajchtichkjeit. Dit, soo, ekj saj dän Gloowen, dit woa wie talen fa Jerajchtichkjeit. Daut nu wia Abraham wia nu een jerajchta Maun. Hee wia jerajcht. Nich daut hee irjentwaut endren deed, wäa hee wia, nich daut hee nu een aundra Mensch wia, bloos hee jleewd Gott un Gott tald dän siene Sind, ooda tald am fa Jerajchtichkjeit. Un dit es daut eent von de baste Bilda von daut Niee Tastament, waut wie haben, daut es krakjt fa nu. Ekj hab väl en Reema un en Galata un en jieda Städ em Nieen Tastament, saj wie, daut dit es een Bilt von de Christen. Gott sitt dien Gloowen un talt daut fa Jerajchtichkjeit. Daut es nich, hee sitt nich diene Woakjen. Jo, hee sitt diene Woakjen un hee well haben, daut wie sellen Woakjen haben, wie sellen am jehuarsom sennen, wie sellen, oba aul daut es ons ieejne Jerajchtichkjeit. Un daut woat ons kjeenmol, kjeenmol eewjet Läwen vedeenen. Daut woat ons kjeenmol vejäwen fa aul de Sind, waut wie jedonen haben. Aules, waut kaun onse Sind opriemen, es, wan wie Gott werkjlich vetruen un Gott jleewen, waut hee jedonen haft, dan talt hee ons Gloowen fa Jerajchtichkjeit. Daut es de Evangelium. Haft nuscht to doonen met waut wie doonen, wan wie vetruen aun daut Opfa, waut Gott reed muak. Gott muak een Opfa reed, daut wia Jesus Christus. Un aus Jesus Christus storf aum Kjriez, dan daut wia daut Opfa, waut Gott tofrädstalen deed. Daut wia de Laum onen Sind, onen Fäla, waut kjeenmol irjentwaut oajch haud jedonen. Un de onschuldja Laum must nu stoawen fa de schuldje Menschen. Wie wieren schuldich, Jesus wia onschuldich. Hee haud nuscht jedonen, wua hee de Doot haud vedeent. Wie hauden aula de Doot vedeent. Soo, wada, gaunz derch de Bibel, wua wie dit seenen. Un soo nu es et wada 10 Joa lota, dan haben wie 10 Joa lota, oba eent, waut ekj well rutbrinjen, dit, Gott, waut Gott vespräakjen deed, daut haft sikj jlikj, woo väl Tiet doa verbie jeit. Wan Gott irjentwaut haft vesproaken, hee woat daut erfellen. Vondoag dee Tiet, wan ekj räd von de Enj von dise Welt, von de Triebseltiet, von de 1000 Joa Rikj, von waut woat komen, woat mie jesajcht, oh, miene Papa ooda miene Grootpapa, ooda wäa emma, dee rät emma von dit. Daut moakt kjeen Unjascheet. Daut Wuat Gottes haft, Gott haft ons dän sien Wuat jejäft, waut hee haft vesproaken, waut woat passieren, woat passieren, krakjt dan, wan et nich haft, nich es jekomen, krakjt dan es wada. Un soo, Gott sien Wuat, hee woat erfellen, waut hee vesproaken haft.